mzuzu, even now, nangoku uThixo unako ukwenza into yoba ulutsha lwaluzela kowethu lusuke kwi-drugs. Ngalo mzuzu uThixo le meko eshiya endlini yomntu ongaphilanga, uThixo uthi nangoku, even now. Loo nto leyo ingasuka, eso sifo whatever, noba ikhensa noba yintoni na, ngoku ngalo mzuzu uThixo unako usisisa. Ngoba kaloku zonke izinto zenzelwe into yoba usalisekise isibhalo esithi ngokholo zonke izinto zenzeka ngomlomo, ngelizwi lomlomo. Ithi xa ithethayo ubumnyama obu, uJohane xa iqalayo apha ekuqaleni kuJohane uthi ubumnyama boyisiwe, ukukhanya kwafika, baze ubumnyama abaqiqi. So sithetha ngoThixo njalo apha, ngoYesu kaKristu njalo, ngoYesu Kristu Nkosi yethu.